Nyob zoo na ib tsoom me phooj ywg sawv daws, hnub no kuv tus me nyuam tsev wb tuaj mus khawb qhiav yom, tuaj mus khawb qhiav thiab, khawb qhiav thiab mus khawb qhov tsw ha lawm yom. Cov qhov tsw ha thiab, hlawv nplej tas lawm ces tuaj mus khawb qhiav lawm yom, tsam neeg ho muab nyiag tas lawm ces tsis laib lawm. Ces kuv tus me nyuam tsev wb thiaj li tuaj mus khawb qhiav. Tus tsev tuaj mus khawb qhiav thiab khawb qos lawm yom. Txog rau teb qhiav lawm, peb cog qhiav xyaw nplej ces zoo yam nej pom no xwb yom. Qhiav ntau kawg yam nej pom no lawm. Qhiav ntau tiag tiag thiab. Wb mus khawb qos los ua ntej tso wb mam los khawb qhiav. Qhiav ntau kawg lawm. Qhiav npov yam nej pom no lawm. Tshuav ntau puag saum ub lawm. Tshuav plaub tsib lub puag xyoob saum ub thiab. Ces wb tsom cov no saib tso. Sab tiag tiag, nce toj sab kawg lawm. Kuv tus me nyuam tsev wb mus khawb qos no lawm. Txog kiag lawm yom. Txog kiag lawm cov qos tsw ha no lawm. Cov no lawm yom. Kuj tsis ntau thiab. Kuj muaj ob peb tsob yam nej pom no xwb. Tsis cia khawb pom ntug lawm. Cog tau ntev no tsis tuaj khawb lawm. Kuv tus me nyuam tsev khawb thiab pom ntug. Ntshe tsam tsis ntug xwb lawm. Ho cov me no qhiav na, qhiav los kuj zoo tas siab thiab. Qhiav los qhiav zoo kawg thiab. Tus nyuam tsev tab tom kho lauj kawm ces nws tseem khawb qos. Rov qab los mus rau sab qub qab no na, sab qub qab no ces yog sab yuav mus rau pem zos na yom. Tam sim no nplej ces lawv muab sau tas yog nej pom no na. Lawv muab nplej sau tas lawm. Lub txhia tseem thauj nplej, tus nyuam tsev tab tom khawb kiag lawm. Tus me nyuam tsev tab tom khawb khawb, cia saib khawb puas ntug lawm. Puas ntug, puas ntug na? Tus nyuam tsev tias ntug tsis tau loj thiab na yom. Tseem ntug me xwb, sim saib thiab ntug puas tau loj na. Kuj ntug tsis tau loj npaum cas thiab yom. Ntug ces zoo yam nej pom no xwb yom, tseem ntug me me aib no na. Tuaj mus khawb qhaj thiab, tuaj khawb qhiav thiab khawb qos na. Tseem ntug yam nej pom no xwb na tsoom phooj ywg na. Ho los mus rau cov tim no na, tsheb tab tom thauj nplej los lawm. Tsheb tom thauj lawv nplej los. Ob lub tsheb tab tom thauj nplej los lawm. Lawv ib txhia los ua tsis teb tau tas ces lawv tseem mob siab rau siab kom lej teb tas lawm. Khawb tau kiag lawm, ntug tsis tau loj heev na. Tseem ntug zoo yam nej pom no, me me yam nej pom no xwb na tsoom me phooj ywg na. Kuj ntug tsis tau loj heev, tseem ntug zoo yam no xwb. Tus tsev de kua txob kiag lawm. De kua txob kiag lawm. Kua txob ncw tiag tiag lawm. Kua txob ncw heev lawm, tus tsev de kua txob lawm. Nplooj zeeg tas li thiab. Kua txob los twb pib zeeg thiab. Kua txob los twb pib zeeg thiab ces kua txob zeeg tag yam nej pom no thiab. Los kuj tseem ncw kawg, ncw no yog kuj tseem tias ncw kawg yom. Tus tsev de yog no yam no, peb coj mus ziab ua noob, lwm xyoo tej tau cog dua yom. Tus tsev tab tom deb deb kua txob lawm. Deb cov liab thiab yog. Tsev deb deb kua txob yom nej pom no. Cas tuaj pab de lawm yom, kua txob lawm. Ib pliag no wb mus khawb qhiav kuv mam li coj nej mus saib khawb qhiav lawm yom. Tus tsev khawb qhiav lawm yom. Khawb qhiav kiag lawm. Tus tsev tab tom khawb qhiav lawm. Qhiav ntug tag siab, zoo kawg li qhiav. Nej pom no, qhiav mob mob ntxim qab yom, nej pom no xwb. Qhiav los zoo tag siab li thiab yom. Khawb coj mus, cov zoo noj los noj, cov zoo muag los muab muag. Ces coj los muab kab mob lawm. Ces tuaj khawb cov qhiav coj mus noj ntxuav kua txob noj, ntse ntsev noj xwb. Tsis pub nyiam zaub noj li thiab. Ces tab tom khawb, nej pom no na yom. Khawb ob peb tsob mus sim tej tso nyob. Qhiav ntug tiag tiag yom, qhiav ntug kawg li. Nyob peb teb chaws no ces peb yeej tsis rau dab tsi, peb tsuas cog yam nej pom no xwb. Cog qhiav zoo no, qhiav zoo kawg li yom. Qhiav los qhiav zoo tiag tiag. Zoo kawg kiag, zoo no los tias zoo kawg li no na yom. Zoo, qhiav zoo tiag tiag li. Qhiav mos tiag tiag li thiab. Tus nyob ze los pab tuaj yuav yom, qhiav zoo tiag tiag li. Qhiav zoo saj plaws. Coj nej los saib kuv tsev khawb qhiav seb zoo cas. Zoo tiag tiag li, qhiav ntug loj kawg li yom, pom no na. Tshuav ntau, tej no tsis tau khawb li. Thiab tshuav tag nrho cov pos xyoob no rau puag pem, tsis tau khawb li. Sim coj cov no mus puas muaj neeg yuav, yog muaj no tag kis tej ntawd mam li tsam tuaj muab cov no khawb dua lawm. Ntau tiag tiag li. Khawb qhiav tas lawm, npaj los mus tsev lawm. Tsev thooj no yog. Khawb qhiav tas npaj los pais lawm. Kawg lawm ib hnab nej pom no na. Khawb tas ces kuv tus niam tsev wb npaj los mus tsev lawm. Mus no nrad yom, mus no nrad, nrad caij tsheb pais lawm yom. Lub neej txom nyem ces ua liaj ua teb nej pom no xwb, tuaj khawb tej qhiav no coj mus muag tau li cas siv ntawd. Tsev de zaub ces tas wb npaj pais lawm yom. Tas ces wb npaj pais tsev lawm, ho caum caum wb mus tsev thiab ho mus zoo li cas thiab lawm yom. Thiab ho pab kom like kom share thiab pab caum caum saib kuv thiab lawm yom. Muaj lus ua tsaug ntau rau nej tsoom me phooj ywg sawv daws lawm yom. Thov pab mus txhawb nqa kuv thiab lawm, ua tsaug ntau ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Peb los sib ntsib no xwb lawm yom, peb mam li mus sib ntsib rau lwm daim dua lawm yom. Ua tsaug ntau.